Jotonon khulumka ani channel o kai tomung norok ani channel no takpan subscribe khalaya khungka subscribe khalai ready ang ketal job advertisement te online information related video sanamo nga phari tini kaisa ketal notification ailanyai o notification angka admission ni bagui se je DLED dogo admission nana musung tongnai rok borok ni bagui noro video no paithak jorate nai tongdi kamka saimana bagui o jaga o notification rijaka notification on sajak tongo je Tripura o permanent tongui tongnai rok borok admission nai mano 2 years DLED course ni bagui academic season ke 2022 to 24 rijaka o jaga o kwbangma jaga no tongo Agartala, Kakrabon, tei Komolpur, Kailasahar, tei Kumarghat. Angkai o jaga o angkai naidi application je eligibility criteria rijaka class 12 o 50% mark angkai na apply khlaimanai haipano sini borok rok ni bagui angkai tei 5% relaxation rijaknai 45 angkai na apply khlaimanai. Oro Agartala o tongo naidi total seat tongo 200 ta. Haike no Kakrabono tongo 180 ta tei Komolpuro 50 tei Kailasaharo bo 50 Kumarghato 50 oma haike tongo o jaga o tongo naidi trainee teachers omoni bagui bo senior ST rok ni bagui bo tongo Kakrabono 6 ta tei Komolpuro 4 ta tongo tei Kumarghato khoroksa oma haike no fresh candidate rok ni bagui kwbangma no tongo senior ST rok ni bagui angkai official website o thangai norok apply ma khlainai official website angani description o bo riroano norok thangai visit khlainai di tomung norok apply khlaina musung tongka angkai norok admission o nana musung tongka angkai tei o jaga o naidi rijak tongo kaibasuk seat tong senior ST rok ni bagui angkai tei Agartala, Kakrabon, Komolpur, Kailasahar, Kumarghato norok nainai di o PDF nani description o bo riroano ang angkai application fee angkai to 150 ma rwnai o jaga o sini borok rok ni bagui obo tei start wngkha naidi 5 tarik August ni simino start wngkha tei last date tongnai obo 19 August 2022 jora angkai norok 19 tarik August 2022 ni sikang ma khlainai norok thangdi official website o thangai jaga o thangdi thangai norok apply khlaidi angkai jaga o terms and condition rijak tongo norok ni documents rok tam nangnai o jaga o madhyamik admit card madhyamik mark sheet higher secondary mark sheet nangnai PRTC tei ST tongkha angkai norok omo bo apply khlaimanai angkai o jaga o omo merit basic lanjaknai o jaga o sajak naidi tei kaisa terms and condition no rijak tongo naidi merit list langjaknai abo 20% mark angkai class 10 ni no najaknai tei 80% mark angkai class 12 ni omono khai najagui merit basic o admission ni merit list tiklaijaknai angkai tomung norok ni class 10 tei class 12 kahamungui tongkha angkai norok DLED o khlaina musung tongkha angkai norok apply khlainai di tomung apply khlaina musung khai tei merit list o borok ni website on available wngnai norok merit list ko khangka angani YouTube channel o buri rwano norok nai tongdi tomung norok ani YouTube channel o nai tongkha angkai nugana norok ani YouTube channel o tei o PDF no ang riruano angkai o jaga o sajaka je selected candidate wngnai angkai borok online payma khlainai 2000 obo admission fee 1000 rupees tongnai angkai tei to oro to important point kwrwui kha norok tomung no apply khlaina musung angkai noni mark class 10 tei class 12 kaham angkai apply khlainai di class 10 ni 20% najaknai tei 80% ke class 12 ni mark basic khlai merit list sanamjaknai obo DLED omo 2 years ni bagui course tongnai obo Agartala, Kakrabon, Komolpur, Kailasahar tei Kumarghato norok admission naharmano tei oro official website di ruana ni description o norok thangai visit khlainai di tei notification o PDF no bangri rwnai ani description o norok thangai download khlainai di tebo kaham khe saimana bagui angkai norok tabuk phana ni channel no subscribe khlaio kungka subscribe khlai ready angkai tini ni bagui amsung situng jotono no hambai.